Hello everyone. Yam nungsiba iramdamda leiriba ireicasing si seisi taraga kanago kai thingai tawningiba amadi iramdam thugai nangai hotnariba singdo masi taraga nakoi thamoido pathaboisanu aisu masi seisi tabada dokki matik thamoida kai haitare haipam kapam khangdre yamna tabada mayeksu yam phajai asi apunbagi unity gi oiba iramdamda handage koina tahawdaba isaini ai ngasi ta jarubani bro Miraj Korimbayumbo ainga letter thagatsari nice your voice amadi lyrics loina maksi phajai na ilojei ko ai yoina myam subtang tabiyo yamo kya da phajakhra si seise bro Miraj Korimbayumna sana sakchaba amusu masana ijaba sainei ando yam phajai ko myam si seisi taraga yamdam da lei rei cha pumna ma ko shanti oi borsanu oi minnarasi Jingna koina Pansaba Jingmina koina Pangakpa Sana Jing lấy ba sana lấy ba Jing lấy ba Jing lấy ba From London, Iramdam Sagai Pumbagi Haurak from Pangal Singi Pogna from Maitai Singi Maramdam Jingmi Singi Maripa Nangmuk Nung Siba Leite iraipa nangmuk nung sibang leite iraipa Nangaki irai paking ang kay thawai na kanki irai paking tamba shahid kilang bida chaki pangal sin aigi ipado aigi imado kaki thawai irai paking Sangai na hende Siroi suwate Kusum lay sufajay Sangai na hende Siroi suwate Kusum lay sufajay Ho chandam ningay layte
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯉꯥꯛꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯉꯥꯛꯂꯛꯂꯤ 이래이박다 짝가니 이기 콩글리루니 이제 이절 가야가 이질 이놈 가야가 이제 이절 가야가 이질 이놈 가야가 농시퍼